No, no, Ludi italijano. Dobro šiš, kretin. Da se uplaši. Ja ne bih stala da stavim. Kretin. Kretino, ne. Noj. Ne. Vajo. Se čuo Vajo? Vajo. Vajo. Dole, Roma, Rim, sad je dole tako. Šta to znači? Tamo dođe... Ja mokram, ja. Vajo... Ja nema prevod, ne mogu da ti objasnim što znači. I ja u fazonu, i... Brate. I brate, i jebote u tom fazonu. Neki baš ono izraz, ali Vajo. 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 Al da?